Smile bo mơyeng. Kơnê čan bo bươn guñ phap rơyă mpiăt đe phao kơmŭ lư. Rơyă mpiăt gŏ mơh ê kơ lăk đe phao kơmŭ lư. Lĕ brom ni gŏ hnong ah ê kơ lăk khôn kơmŭ tep kơmŭ, sưng nô sa mát phơlĭt êng, sa mát teng êng bươn đuôi si mư nô êng. Lĕ kan pơdăp pơda ê yong kơndrương kơmŭ ni gŏ ah mạc si, sưng bươn đe gai pơdăp pơda teng ăn gơ blia gơ dom. Lĕ or yŏ đe năm say yăt đăk luang sang khôm. Brom yŏ ni leo gŏ hnong ah kơndrương hăt ta kăm, sưng nô bươn đe phơlĭt, bươn đe teng tăng đa jua yong mă ta yă nhăm yơ̆ gai. Lĕ kơnê gŏ ah jĕ kon mạc kung mạc gang, bươn đe or yŏ đe sưp to nê kan pătibat lư kan tañ rơyă mpiăt đe phao kơmŭ lư khôn tep đe phao kơmŭ ni. Sưng bo guñ kơnê ni gŏ mơh ntar rơyă mpiăt sưng nô bươn đe ko tăng lư lơm tañ. Ntar bươn đe tañ tăng hak. Lĕ hnuôi rơyă gŏ bươn đe tañ tăng hak lĕ chưng ah kan yoh to yŏ, yoh sưp yŏ. Đa nhăm yơ̆ nhăm nai nô bươn đe đương chơmơ̆ mpiăt đa brĭ đa hrai, gai sơkot, lĕ gai tơbăr, gai to yŏ, lĕ chưng bươn ah kan tañ, chưng kơt mơh rơyă mpiăt. Lĕ gai rot đa jơmư gi đa kluang sang khôm nô gŏ bươn đe ni nhôm nê kan tañ đe rơyă sai lư chơmơ̆ sai yang đa tơlat gai tañ. Lĕ gŏ ah mạc si sưng bươn đe pơdăp pơda teng ăn rơyă ni blia dom. Lĕ gŏ ah mạc sơnĭt sưng nô sa mát teng bươn tam sang khôm tong kan lư tam đe tong kan sĕ. Mă chơm kưn pơlâo nô či yoh wiăk yoh ngan mơh nô gŏ hnong bươn đe ao chai say nê kan tañ rơyă mpiăt lư ah kan seh jong rơyă mpiăt. Sưng rơyă ni gŏ sa mát rŏ kơndrương khương khong mạc jư mạc ăn bươn ngai lĕ mơh rơyă sưng gơ̆n tăng vay. Yăt đăk kluang sang khôm, năk riên năk sưk sa lư mạc gu mạc gôn gŏ ah neo ni nhôm sôm sop nê kan seh jong rơyă mpiăt gi. Rơyă mpiăt gŏ mơh ê kơ lăk wăt thơ na thăm đe phao kơmŭ lư, muôi jư sưng đe či ah kan pŏk păk răk sa lĕ sưp thot yŏ gai, phưa gai pơdăp pơda ê yong đa ngan bun pơ phê ni rit 12 khong 14 phưa teng ăn mạc kung mạc gang, mạc gu mạc gôn bươn bưp bươn nơng lĕ ah kan seh jong to yoh kal măt.